Уый зӕр хорз. Абон у цыппӕрӕмы изӕр ӕмӕ уӕ бӕлвырддӕр зонгӕ кӕнӕм республикӕйы цардимӕ. Равзӕрстам цалдӕр темӕйы ӕмӕ нӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй бирӕтӕн цымыдисаг уыдзысты. Цы фарстытӕн агурдзыстӕм дзуапп, уыдон та бирӕты тыхсын кӕнынц. Цӕгат Кавказы скъолаты ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты кълӕсты разамонджытӕ фембӕлдысты Машукы сӕрмагонд сессийы. Йӕ архайджытӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, фембӕлдысты телешоу «Классная тема»-йы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ конкурсы ӕрдӕгкӕронбӕттӕн хайы архайджытимӕ. Цымӕ дзы сӕхи ахуырдзаутӕй ӕнкъардтой? Уымӕн нын сӕхӕдӕг дзуапп ратдзысты. Абон не студийы уазджытӕ сты Саболты Вера, Цӕгат Ирыстоны педагогон колледжы математикӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ къорды куратор. Раст дӕн? Стӕй Псхацъаты Милана, Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ ды дӕр къласы разамонӕг. Алы боны гас нӕм цӕут, ӕмӕ уын, ӕвӕццӕгӕн, арфӕ ракӕнын ӕмбӕлы, иугӕр ахӕм егъау сессийы архайдтат ӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцыдыстут, уый тыххӕй. Вера, ӕмӕ уал уӕд дӕуӕй райдайон. Ӕрдӕбонӕй афарстон, цӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ? Ӕрзӕгъӕм дӕхӕдӕг. Мӕхицӕн дзы форумы бирӕ куыстхуызтӕ райстон ӕмӕ дзы куысты архайдзынӕн уыцы ногдзинӕдтыл дӕ пайда кӕндзынӕн. Мӕ ӕппӕтӕй фылдӕр та дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди? Мастер-класстӕ дзы уыди. Тынг дзӕбӕх. Уый мӕнӕ классная тема архайджытимӕ ӕмӕ амбассадортимӕ дӕр, стӕй активисттимӕ форумы, форумы активисттимӕ. Уыдонимӕ иннӕ ахуыргӕнджыты ахуыргӕнджытӕ ӕндӕр регионтӕй дзы уыди мастер-класстӕ бирӕ ногдзинӕдтӕ дзы базыдтам. Ӕмӕ мастер-класс куы вӕййы, уӕд иу ахуыргӕнӕг иннӕмӕ кӕсгӕйӕ уый дӕр ахуыр кӕны, нӕ? Уый дӕр ахуыр. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ды иннӕ регионтӕм цы федтай, ӕмӕ уыдонӕй дӕр спайда кӕндзынӕ дӕ куысты? Йе зӕгъӕм, урок куыд аразын хъӕуы, мӕнӕ нырыккон технологитӕй пайда куыд кӕнынц, дӕхимӕ дзы цы рбайсдзынӕ? Ну, куыд кусӕн ис сывӕллӕттимӕ? Куыд? Йе зӕгъӕм, ӕрӕджы фехъуыстон ахӕм системӕ: ахуырдзау, ахуыргӕнӕг, ахуырдзау. Иннӕтӕ та кусынц ахуырдзау, ахуырдзау. Дӕхи зӕрдӕмӕ тынгдӕр куыд цӕуы? Ахуырдзау, ахуырдзау. Сӕхи хсӕн куыд кусой, афтӕ, нӕ? Сӕхи хсӕн куыд кусой, афтӕ. Ӕмӕ уый цы пайда уыд? Ахуырдзаутӕ хуыздӕр бамбарынц сӕ кӕрӕдзийы, сӕ кӕрӕдзийӕн сӕ бон у бамбарын кӕнын ӕрмӕг, цӕмӕй хуыздӕр у ахӕм системӕ? Сӕ кӕрӕдзийы дӕр хуыздӕр бамбарынц ахуыргӕнджытӕ, ну, ахуырдзаутӕ ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕр уыд хуыздӕр сплочение вӕййы. О, стӕй иу взагӕй дзурынц, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, нӕ? Иу взагӕй, о, кӕрӕдзи. Милана, дӕу дӕр афӕрсон. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Пятигорскы, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕ нӕ дзурынц иронау, фӕлӕ уӕддӕр ӕвзӕрст ӕрцыдтӕ уыцы сессимӕ, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн дӕр уым цӕуылдӕр сахуыр кӕнӕн ис. Йер зӕгъӕм, дӕхи зӕрдӕмӕ цы фӕцыди ӕмӕ ды дӕхицӕн цы райстай, афтӕ, ӕмӕ дзы ӕз дӕр пайда кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Уый сӕр хорз. Бузныг уын, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ногдзинӕдтӕ дзы райстон мӕхицӕн. Мӕнӕ креативон кӕй фӕхонынц, ахӕм куысты хуызтӕ дзы бирӕ уыди, мӕхицӕн дзы райстон. Ирон ӕвзагӕй ӕвзагӕн дзы бирӕ нӕ уыди, хъыгагӕн, фӕлӕ куысты хуызтӕй пайдагӕнӕн ис. Ӕмӕ уыцы куысты хуызтӕ ис сфидар кӕнӕн мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ канд ирон ӕвзаджы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕмткӕй. Цал зылды ис, уал адӕмыхатты, нӕ? Ӕмӕ алчидӕр архайы. Ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзаутӕ сты дыууын фыццӕгӕм, 21 века, да? Мӕ Зӕронд куысты хуызтӕ сын афтӕ цымыдисаг нал вӕййынц. Мӕнӕ хъӕуы агурын ног куысты хуызтӕ, ног мадзалтӕ, нӕ ног ногдзинӕдтӕ. Уый тыххӕй мӕ рӕстӕг у ахӕм. Мӕ дзы уыди бирӕ, бирӕ куысты хуызтӕ дзы райсдзыстӕм нӕхицӕн. Йер зӕгъӕм, кӕцы регионы минӕвӕртты куыст дӕхицӕн дӕнцӕгыл банымадтай? Фӕзминагыл. Дӕнцӕгӕн дӕр нӕ, фӕлӕ фӕзминагыл. Татарстан. Ой, Ставропольский край. Ставропольский край. Курдиатджын ахуыргӕнджытӕн равдыстой сӕ куысты хуызтӕ, сӕ ногдзинӕдтӕ цы ссардтой, цы рхъуыды кодтой, уыдӕттӕ бирӕ дзы уыди. Ӕз ма мӕ цӕст цӕуыл ӕрдардтон, Верӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн бамбардзӕн, стӕй фӕлӕ хатырӕй уӕд уӕддӕр ныртӕккӕ куы кӕсай ӕмӕ хуыздӕрты номхыгъдмӕ чи бахауы, уым арӕх вӕййынц ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Ӕрыгӕттӕ, фӕлӕ нымад сты хуыздӕртыл ӕмӕ иннӕтӕн дӕнцӕгтӕ. Уый ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ афтӕ хорз ахуыр кӕнынц, уайтагъддӕр ацахсынц нырыккон технологитӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр, ӕви уӕддӕр хистӕртӕм фылдӕр зонындзинӕдтӕ ис. Куыд баиу сты ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ утӕппӕт миниуджытӕ, Милан? Мӕ фарста. Хистӕр фӕлтӕры ахуыргӕнджытӕ сты как кладезь. Кладезь кӕй фӕхоны, зонындзинӕдтӕй сты йедзаг. Тынг бирӕ сӕм ис зонындзинӕдтӕ. Нырыккон ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ та сты современный дӕр. Ну, мына ер у компьютерты рӕстӕг, ер у интернеты рӕстӕгмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕр фӕлтӕр ахуыргӕнджытӕн зындӕр у уыцы технологитӕм аййафын, сахуыр кӕнын. Мӕ уый тыххӕй, хъыгагӕн, гыццыл къахдзӕфтӕ кӕнынц фӕстӕмӕ. Ныр рыгӕттӕн та ӕнцондӕр у, интернет ацагурын цыдӕр ногдзинӕдтӕ, апайда дзы кӕнынц ӕмӕ ӕнцондӕр сын уыцырдыгӕй у. Ӕндӕр зонындзинӕдтӕй Ӕмӕ кӕд уымӕн сфидар кодтой ацы аз дӕр, куыд ӕй зонӕм, нӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент снысан кодта ацы афӕдз ахуыргӕнӕг ӕмӕ наставник иронау куыд у, ӕз ӕй уырыссагау зӕгъдзынӕн, хатыр курын. Ӕмӕ йӕ куыд хистӕр ахуыргӕнӕг дӕу афӕрсон. Ӕвӕццӕгӕн, куы баиу вӕййынц ӕвзонгдзинад, ӕрыгон адӕм ӕмӕ хистӕр кар зонындзинӕдтӕ, уӕд дзы хъуамӕ рауайа цыдӕр ӕвидигӕ диссаг. Дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕрыгӕттимӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытимӕ хуыздӕр куыд кусын хъӕуы? Цӕмӕй сымах зонындзинӕдтӕ уыдон дӕр сӕхимӕ айсой, фӕлӕ ма ныры дуджы технологитимӕ. Наставник, ну, ӕрыгон ахуыргӕнӕгтӕн наставник куы нӕ уа, уӕд сын зын уыдзӕн. Наставниктӕ сын бирӕ ххуыс кӕнинаг сты, ӕнхуыс кӕнынц. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕхимӕ ис ахуырдзаутӕ ӕмӕ ды дӕхӕдӕг ахӕм кӕмӕн дӕ? Мӕхимӕ нӕй. Нӕма? Фӕндидтӕ? Ну, фӕндид цӕуыннӕ, фӕндид. Ӕмӕ ма дӕу ахӕм фарста кӕнон. Ӕрыгӕттӕ арӕх ӕрбацӕуынц зондагур фӕрсынмӕ? Ӕрбацӕуынц. Ӕрбацӕуынц, фӕнды сӕ. Ӕмӕ уӕд арӕхдӕр цӕмӕй фӕфӕрсынц? Цы? Методикӕтӕ, сывӕллӕттимӕ куыд кусын хъӕуы, мӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕджытимӕ. Арӕхдӕр сӕ Алы фарстатӕ дӕр сӕм вӕййы, методикӕ дӕр вӕййы, Сывӕллӕттимӕ дӕр куыд кусӕн и, уый дӕр вӕййы. Алы фарста дӕр сӕм вӕййы алыхуызон. Дӕхи та цы фӕндид ӕрыгӕттӕн бацамонын? Ма гыццыл, может, методикӕ дӕр. Гыццыл аивын? О. Кӕцырдӕм, куыдӕй, цы хуызы? Цы хуызы? Математикӕ зын ахуыргӕнӕг. Ну, гыццыл сывӕллӕттӕ математикӕ иугӕрӕй нӕ фембарынц. Мӕ гыццыл Иронау Цӕмӕй биноныгдӕрӕй ахуыр кӕной, нӕ? Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй нӕ уазджытӕй иуыл хуыфӕг бахӕцыд, мӕ бар дӕттӕм ӕддӕмӕ ахизынӕн. Уымӕ гӕсгӕ Вера гыццыл бӕлвырддӕр демӕ аныхас кӕндзыстӕм. Ды дӕ педагогон колледжы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ сымах цӕттӕ кӕнут ахуыргӕнджыты сывӕллӕттӕн, куыд райдиан кълӕсты, афтӕ иуӕй-иу предметтӕн дӕр, нӕ йӕ зӕгъӕм, нывкӕнынады, музыкӕйы ахуыргӕнджыты дӕр сымахмӕ ахуыр кӕнынц, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй. Йер зын у гыццыл сывӕллӕттӕн ахуыргӕнӕг бацӕттӕ кӕнын. Ома, ныр афтӕ уайы, ӕмӕ сымах, ахуыргӕнджытӕ, ахуыр кӕнут ахуыргӕнджыты. Ӕнцондӕр нӕу, фӕлӕ сын ӕнцондӕр нӕу, фӕлӕ иронау Ссарут цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, нӕ? О, ссарӕм мадзӕлттӕ. Ӕмӕ сын ответственный куыст нын и махӕн. Ой. Начальник кълӕсты ахуыргӕнджытӕ основа основ дӕтты сывӕллӕттӕн ӕмӕ сын ну, цыдӕр... Ома, ӕппӕт зонындзинӕдты рахӕцӕн уый райдиан скъола у, бындур. О, бындур. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыстай райдиан кълӕстимӕ? Нӕ, нӕ куыстон райдиан. Скъолайы куыстон мӕ ер колледжы кусын. Уӕвгӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йе студенттӕм куы кӕсай, уӕхи колледжы студенттӕм, уӕд уыдонмӕ та сӕхимӕ цымыдисагдӕр цавӕр предметтӕ кӕсынц? Чи сӕ бахъӕудзӕн райдиан скъолайы, уыдон ӕви иннӕтӕ? Чи сӕ бахъӕудзӕн, уыцы предметтӕ дӕр сӕ фӕхъӕуынц, фӕлӕ уже ну, о, ну, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ девятый класс фӕстӕ, иуӕндӕс къласӕн фӕстӕ ӕмӕ заинтересованы вӕййынц уже с направлением. Фӕзонынц ӕй, кӕм кусдзысты, фӕзонынц, куыст кӕндзысты, уый, нӕ? Ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон, фылдӕр горӕты минӕвӕрттӕ вӕййынц ӕви районты? Районӕй дӕр бирӕ вӕййы, горӕтӕй дӕр бирӕ. Ну, районтӕй дӕр тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм и. Ӕмӕ уый фылдӕр цӕмӕн афтӕ? Уый скъолайы нырма уӕддӕр фаутӕ не вӕрын, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма скъолайы фылдӕр карджын ахуыргӕнджытӕ кусынц, зӕронд скъолайы домӕнтӕм гӕсгӕ фылдӕр чи фӕкуыста, ахӕмтӕ. Ӕмӕ кӕд, миййаг, уыцы уӕззау зондимӕ хъӕуккаг сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ, ӕмӕ та ногӕй уыцы хал дарддӕр хӕццӕ кӕнын. Дӕумӕ афтӕ нӕ кӕсы? Ӕви рӕдийын? Дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕнмӕ куыд кӕсы? Мага, может быть, фӕнды сӕ бирӕтӕ скъолайы. Вот скъолайы сӕ кусын фӕнды, тем более, ну, начальный кълӕсты сӕ фӕфӕнды кусын. Зӕрдӕргъӕвдӕй, нӕ? О. Ӕмӕ тӕрсгӕ истӕмӕй фӕкӕнынц? Наа. Наа? Уӕндонӕй бацӕуынц скъоламӕ кусын? Уӕндонӕй бацӕуынц. На второй курсе уже вӕййынц практикӕйы ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕуы. Цы хсызгон у, цы хсызгон у. Милана, афӕрсон дӕу дӕр. Дӕхимӕ рцыдтӕ иу гыццыл? Ой, хорз. Милан, дӕу та форумы тыххӕй бӕлвырддӕр афӕрсон. Ӕрдӕбон Верӕйы дӕр афарстон, ома Мӕнмӕ цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ хъӕуккаг скъолаты фылдӕр кусынц карджын ахуыргӕнджытӕ. Фӕсивӕды нӕ фӕнды. Уый цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ разы дӕ мемӕ ӕви нӕ фыццаджыдӕр уыцы фарста, ӕмӕ кӕд о, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ цӕуыннӕ? Цӕуыннӕ нырыккон ныры фӕлтӕр цӕуынц ахсджиагӕй цӕуынц, фӕнды сӕ иу ахуыргӕнджытӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ фылдӕр райдыдтой цӕуын ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ скъоламӕ кусынмӕ. Иу авд азы размӕ, фондз-авд азы размӕ нӕ уыди нырыккон, ой, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дзы нӕ уыди. Мӕ райдыдтой цӕуын. Уый тыххӕй мӕ министрады уӕнгтӕ бӕлвырддӕр райдыдтой кусын ахуыргӕнджытимӕ, се ргом раздӕхтой иууылдӕр. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг. Уый дӕр та мӕхи хъуыды у, чи зоны, рӕдзин. Йе хъӕуы чи схъомыл, уыцы сывӕллӕтты зондахаст гыццыл ӕндӕрхуызон у горӕтӕгтӕй, нӕ? Ӕмӕ нырыккон домӕнтыл ӕмӕ ныры дугы дуджы чи схъомыл, ахӕм, куыд зӕгъон, Ахуыргӕнӕг ныр цардыл чи сахуыр и, дыууын фыццӕгӕм ӕнусы сывӕллӕттӕ стӕм, зӕгъгӕ, ӕрдӕбон ды дӕр афтӕ нӕ загътай. Ӕмӕ ахуыргӕнӕг, ахӕм ахуыргӕнӕг куы ссӕуа хъӕумӕ кусынмӕ, уӕд ын зын нӕ уыдзӕн ахӕм уӕззаудӕр зондыл хӕс сывӕллӕттимӕ. Иу дӕр мӕм цымыдисаг фӕкӕсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахуыргӕнӕгмӕ зонындзинӕдтӕ куы ӕмӕ кусын куы зона, уӕд ын цыфӕнды кӕцыфӕнды скъолайы дӕр ын ӕнцон уыдзӕн. Ёй мӕ фехъусын фӕндыди. Ӕмӕ куы фембӕлут уӕхӕдӕг ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ, йӕ ассоциаци дӕр арӕзт ӕрцыди, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ дӕр арӕх фембӕлынц, уый зонын, уӕд фылдӕр уӕ сагъӕс цӕуыл вӕййы? Ома, цы хуызы фӕхъӕздыгдӕр кӕнӕн ис уӕ куыст? Уымӕн ӕмӕ сымах уӕхӕдӕг дӕр тырнут размӕ. Ӕмӕ уӕм абон цымыдисаг цы касти, уый уӕм райсом гыццыл цауддӕр кӕсы ӕмӕ уӕ фӕнды ноджы хуыздӕр, ноджы цымыдисагдӕр уроктӕ кӕнын. Мӕхӕдӕг куы райдыдтон кусын, уӕд зонындзинӕдтӕ мӕм уыйас нӕ уыди. Куы бацыдтӕн, уӕд алцӕмӕй дӕр тӕрсгӕ кодтон, алхатт дӕр уый фӕдзурын, уӕд гӕххӕттын журналтӕ уыди, мӕ иу цалдӕр дзы фехӕлдтон. Нӕ зыдтон, куыд кӕнгӕ у, уый. Мӕ мын фыццӕгӕм скъоламӕ тынг бабуц кодта, сахуыр мӕ кодта. Нӕ курдиатджын ахуыргӕнджытӕн стыр бузныг зӕгъын, сӕрӕй сын ныллӕг кувын. Уый тыххӕй мӕ мӕ ныр цы дӕн, уый мӕ сарӕзтой. Ӕмӕ нырыккон ахуыргӕнджытӕ, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн мӕнӕ иумӕйагӕй куы кусой карджын ахуыргӕнджытимӕ, уӕд уыдзӕни тынг хорз. Уый тыххӕй мӕ нырыккон ахуыры мадзӕлттӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ фӕлтӕрддзинад бирӕ аргъ у. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, технологитӕ уыйбӕрц не уыдон хорз сты, фӕлӕ адӕймаджы удыхъӕд, сывӕллоны зондахаст ӕмӕ йӕ уд афтӕ не мбарынц. Нӕ? Ам та мӕнӕ хистӕр ахуыргӕнджытӕ зонды къуыбӕрттӕ уыцы хъуыддаджы. Ӕмӕ форуммӕ куы аздахӕм не ргом, уӕд ахайдӕр цымыдисаг фембӕлдтытӕ, амбассадортӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Фӕлӕ дӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй дӕр хуымӕтӕджы нӕ афарстон. Куыд баиу кӕнӕн ис уӕддӕр технологитӕ ӕмӕ мӕнӕ мадӕлон ӕвзаг цы ад кӕны, ёй ма фесафын, баиу кӕнын? Мӕнӕ в ногу со временем куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, мах дӕр хъуамӕ афтӕ кусӕм. Цӕмӕй ӕвзаг нырыккон уа, нӕ? Нӕ уый дӕр ӕй нӕ уарзынц, хъыгагӕн. Нӕ, зын сӕм кӕсы. Мӕ ма сын мах дӕлӕ Никъалайы рӕстӕгы хабӕрттӕ куы кӕнӕм, уӕд сӕм нӕ сӕ фӕнды, се ргом не раздахдзысты. Уый тыххӕй йӕ хъуамӕ кӕнӕм цымыдисагдӕр, нырыккон хуызы нӕ? Нырыккон хуызы нӕ, нырыккон технологитӕм гӕсгӕ нӕ, цӕмӕй сӕ ӕрбазилӕм, се ргом сын разилӕм. Мӕ гӕсгӕ уайы. Хъыгагӕн, зӕгъӕм, интернеты фӕзыл уыйас ӕрмӕг нӕй. Алцыдӕр нӕхӕдӕг тӕлмац кӕнӕм, алцыдӕр нӕхӕдӕг аразӕм, уый стыр хъыгагӕн у. Фӕлӕ уӕддӕр нын уайы, ӕрхъуыды кӕнӕм цыдӕр куысты хуызтӕ, ног куысты хуызтӕм гӕсгӕ. Ерман ацы форумы куы уыдтӕн, уӕд бирӕ куысты хуызтӕ райстон. Математиктӕ дӕр кастысты нын, бирӕ мастер-класстӕ нын лӕвӕрдтой. Мӕ мӕхинымӕр афтӕ, ага, мӕн ам афтӕ бакӕндзынӕн мӕхи урокты. Уӕдӕ сӕм къласы та мын ацы куысты хуыз райсынӕн мӕ кӕндзынӕн. Мӕ гӕсгӕ, афтӕ куы нӕ кусӕм, уӕд ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Ӕмӕ уӕвгӕ алы предметӕн дӕр ис йӕхи методикӕ, нӕ, куыд ӕй ахуыр кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ома ирон ӕвзаг зын ахуыр кӕнӕн у, уӕд уыцы методикӕ ратӕлмац кӕнӕн ис ӕмӕ дзы спайда кӕнӕн ирон ӕвзаджы урокты. Ир математикӕйы кой скодтай, ӕмӕ уым нымӕцонтӕ, ӕфтауын, дих кӕнын, йодӕттӕ амонын математикӕйы методикӕмӕ гӕсгӕ. Цыдӕртӕ дзы райсӕм ирон ӕвзагмӕ. Ӕрбайсӕм, фӕлӕ, о, ӕрбайсӕм. Фӕлӕ нӕхи министрады уӕнгтӕ, нацотдел ахӕм лӕмбынӕг кусынц уыцы хабарыл, уыцы ногдзинӕдтыл. Нӕкуысаты Иринӕйы куыст нын ӕнӕзонгӕ нӕу, стыр бузныг ын, кӕддӕриддӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы. Институт управления. Уыдон дӕр, нӕ? Уыдон дӕр тынг лӕмбынӕг кусынц, тынг ӕххуыс нын сты. Ӕмӕ ӕппӕтӕй зындӕр та цы у ирон ӕвзаг амоныны? Ӕппӕтӕй зындӕр та цы у, уый зонут. Мӕн ӕмӕ иуылдӕр зӕгъынц, зын ӕвзаг у, зын ахуыр Уый тыххӕй ма ныййарджытӕ дзурынц афтӕ. Ныййарджытӕ дзурынц, зын ахуыргӕнӕн у, англисаг ӕвзаг ӕнцондӕр у, мӕнӕ цӕмӕ хъӕуы ацы Ирыстон, куыд ирон ӕвзаг Ирыстонӕй дарддӕр нӕ нӕ хъӕуы. Уый у се ппӕты зындӕр. Ӕппӕты зындӕр у нӕ куысты хой. Ома фыццаджы фыццагдӕр хъӕуы ныййарджыты зондахаст ивын. Ӕмӕ зӕгъӕм, сымах семӕ кусут? Лӕмбынӕг. Лӕмбынӕг кусӕм. Верӕйы дӕр афӕрсон, сымах кусут сывӕллӕттимӕ, сӕ ахуыргӕнджытимӕ, фӕлӕ сӕ ныййарджытимӕ та искуыдӕй ӕмархайд кӕнут, цӕмӕй уыдоны зондахаст дӕр аива, зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы койгӕнгӕйӕ нӕ, о, предметтӕ иууылдӕр хорз сты, хъӕуынц, фӕлӕ мӕн уыцы хъуыдыйы ничи аивдзӕн ӕмӕ цыфӕнды предмет дӕр бамбарын кӕнӕн ис иронау. Ис. Ис. Ӕмӕ уый тыххӕй ныййарджытимӕ кусын нӕ хъӕуы, мӕнӕ ӕрдӕбон куыд дзырдтам, афтӕ. Сымах кусут ныййарджытимӕ? Кусӕм мах дӕр ныййарджытимӕ, о. Ӕмӕ форумы уый тыххӕй исты ныхас цыди, уымӕн ӕмӕ сывӕллон скъоламӕ куы рбацӕуы, уӕд бары-нӕбары уыцы бастдзинад нӕ хӕлы ныййарӕг, сывӕллон ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Уыди нын ахӕм мастер-класстӕ ӕмӕ дзы проблемӕтӕ-иу сарӕзтой, ӕмӕ уыцы проблемӕ разрешать кодтам ныййарӕг, директор, ахуыргӕнӕг. Уыцы проблемӕ иу, ну... Куыд хуыздӕр аиуварс кӕнӕн ис, уый, нӕ? Уый, о. Ӕмӕ мӕ уӕддӕр бафӕрсын фӕнды, ныййарджытимӕ цы хуызы кусын хъӕуы? Да. Уырыссагау зын, кӕд дын ӕнцондӕр уӕд. Ну, так. Больше профилактический, ну как, ныхас куыст хъӕуы ныййарджытимӕ, ныхас куыст. Фыццаджыдӕр йӕ хъуамӕ ныййарджытӕн бауарзын кӕнӕм, ӕмӕ сын се ргом раздахӕм. Уый фӕстӕ та сывӕллӕттӕ дӕр раздӕхдзысты сӕ мадӕлты фӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ныхӕстӕ тынг раст сты, ӕмӕ сӕ кӕй ӕххӕст кӕнут, Уӕ ӕрвылбоны куысты алы бон дӕр сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ кӕй амонут, уымӕй уӕлдай сӕ царды фӕндагыл цӕмӕй рӕсугъд къахдзӕфтӕ кӕной, уый сын кӕй амонут. Сӕйрагдӕр та, скъола кӕддӕриддӕр ӕххӕст кодта дыууӕ хӕсы ахуыр кӕнын ӕмӕ хъомыл кӕнын. Ӕмӕ Йосӕ дыууӕ хъуыддаджы рӕсугъдӕй кӕй ӕххӕст кӕнут ӕмӕ ӕнтыстджынӕй, уымӕн та арӕх ӕвдисӕн вӕййӕм, уымӕн уӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисӕн, уый тыххӕй бузныг сымахӕн. Ахуыргӕнджытӕн уӕ ӕрвылбоны куысты тыххӕй. Бузныг уын, абон махмӕ дӕр кӕй ӕрбацыдыстут, форумы тыххӕй дӕр кӕй радзырдтат, уӕ хъуыдытӕ дӕр кӕй схъӕр кодтат ӕмӕ не хсӕн ахӕм зӕрдӕмӕдзӕугӕ ныхас кӕй рауад, уый тыххӕй. Бузныг уын, бирӕ уын бантысӕд. Стыр бузныг. Ныртӕккӕ нӕ эфиры дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм студийы, фӕлӕ ныхас кӕндзыстӕм Нартиадӕйыл ӕмӕ чингуытыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг ныхас рауайдзӕн. Уӕрӕсейӕгтӕ алы аз дӕр бакӕсынц фӕйнӕ 17 чиныджы. Уый рӕстӕмбис нымадӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕ нымад цӕуы, кӕсын чи уарзы, ахӕмыл. Зӕрдӕргъӕвд сыл сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн арӕх вӕййы. Хурбонты уынгты библиотекӕты цур адӕм атымбыл вӕййынц ӕмӕ сӕ уарзон чингуытӕй удӕнцой фӕисынц. Хӕстӕгдӕр бонты та сӕ циныл бафтдзӕн. Дыууын ӕртыккӕгӕм апрелы Нартиадӕйы афӕдзы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы уыдзӕн чингуыты равдыст армукъа. Йӕ архайджытӕ чи уыдзысты ӕмӕ цы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕй бафӕрсдзыстӕм нӕ студийы уазджыты. Ӕмӕ уын сӕ зӕрдиагӕй бацамондзынӕн, мӕ хӕстӕгдӕр чи бады, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй райдайдзынӕн. Засеты Булат, уацхӕссӕг, Быгъуылты Маринӕ, Цӕгат Ирыстоны рауагъдад Иры сӕйраг редактор. Маринӕ? Мадинӕ, фӕрӕдыдтӕн гыццыл хатырӕй мын уӕд. Хетӕгкаты Оксанӕ, журнал Мах дуджы сӕйраг редактор ӕмӕ Уаниты Валери, Цӕгат Ирыстоны Ирон академион театры актер. Фыццаджыдӕр уын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ абон кӕй сразы стут Нартиадӕйыл аныхас кӕнын ӕмӕ ӕмткӕй чингуытыл, чиныгкӕсынадыл. Булат, дӕуӕй райдайон, хӕстӕгдӕр мӕм бадыс. Иугӕр ацы аз нымад ӕрцыди Нартиадӕйы афӕдзыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ды куыд уацхӕссӕг, цавӕрдӕр хӕстӕ дӕ размӕ сӕвӕрдтай, цӕмӕй бӕстондӕр уыцы темӕ раргом кӕнай? Кӕсын та бирӕ уарзӕм. Фыццагдӕр уӕ бон хорз уӕд, нӕ зӕнӕх телевидениемӕ хъусджытӕ, Хуыцау фӕзӕгътут. Фыццагдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын уый зӕгъын, мӕ мӕнӕ Донбасс нӕ кӕстӕртӕ сты, мӕ хабӕрттыл дӕр байдӕ, мӕ дон джебӕхӕй сӕрӕгасӕй куыд цӕуой, нӕхъӕн Ирыстон дӕр хорздзинад куы фехъусын кӕнӕм, уӕлахизӕй у сӕрфа Хуыцау удзиасыл мал сӕт, фыццагдӕр ӕй мӕ бӕллиц у, мӕ фӕндон у. Мӕнӕ тар рӕстӕджы нӕмыджы куыд фӕзӕгъынц, ярмаркӕ хонч, книжный ярмаркӕ Нартиадӕйы тыххӕй. Тынг бирӕ адӕм хъуамӕ ӕрбацӕуа, стыр ныхасӕн дӕр бамбарын кодтам, мӕн сӕм уже баныхас кодтам, скъолатӕм дӕр бамбарын кодтам, хъуамӕ ӕртымбыл уой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз рауайджени. Мӕнӕ фыццагдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ахӕм куырыхон хистӕртӕн кӕй Чыбырты Людвигы тыххӕй. Сӕрмагондӕй тынг бакуыста мӕн чиныгыл. Тынг бирӕ фӕфыдӕбон кодта. Мондӕгтӕ йӕм цӕуынц. Ӕмӕ Людвигы хуызӕттӕ хистӕртӕ кой Ирыстоны уыцы адӕмӕн сӕфынӕн тас нӕу. Мӕ тынг бафыдӕбон кодта мӕ бауынаффӕ кодта мӕ Людвиг ӕрбахонджыстӕм уырдӕм мӕ куыд презентаци асчингӕн уым дӕр скӕндзыстӕм, ныхас бар дӕр ратдзыстӕм, мӕ бӕстондӕр ацы чиныгы тыххӕй йӕхӕ бӕстондӕр азурджени. Мӕ скъоладзаутӕй тынг мӕмӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгонджын уыцы хабӕрттӕ сӕхи сӕстӕй куы фенӕвӕд. Бузныг, мӕмӕ дӕр цымыдисаг кӕсы, мӕмӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгонӕй атымбылдзыстӕм уым ӕмӕ зӕрдиагӕй ныхас кӕндзыстӕм. Мадинӕ, ды рауагъдад Иры сӕйраг редактор ӕмӕ рауагъдад кӕддӕриддӕр нымад уыди, ӕвӕццӕгӕн, куырдадзыл. Адӕймаг удӕнцой кӕцӕй исы, автортӕ, аивадуарзджытӕ, чиныгкӕсджытӕ кӕм ӕртымбыл вӕййынц ӕмӕ сӕ мондӕгтӕ цы чингуытӕй суадзынц, ахӕм суадон. Нырма хӕрзӕрӕджы ӕрлӕууыдтӕ йӕ сӕргъы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нырма куыстытӕ бирӕ, фӕлӕ иугӕр Нартиадӕйыл ныхас кӕнӕм, уӕд цӕмӕй барухс кӕндзыстут адӕмы зӕрдӕтӕ? Де зӕр хорз, Жанна, мӕнӕ Болат цы радзырдта, уымӕй ӕз дӕр уӕлдай нал зӕгъдзынӕн. Ис нӕм бирӕ фӕндтӕ, ис нӕм бирӕ пълантӕ. Чиныг рацыдис Нартиадӕй, чиныг нӕм Равдисут ма уӕ хорзӕхӕй телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Бакуыста йыл профессор Цыбырты Людвиг, у уырыссаг ӕвзагмӕ англисаг ӕвзагыл. У арӕзт дӕсхайӕ. Ис дзы дзӕбӕх иллюстрацитӕ, мӕ бон у равдисын сӕ. Тугъанты Махарбегы куыстытӕ. О. Скӕндзыстӕм ын, скӕндзыстӕм ын презентаци. Стӕй ма нӕ фӕнды, нӕ зӕрды ис буклеттӕ дӕр рауадзын Нарты кадджытӕй. Цы хсызгон у. Уый нывгӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕндзыстут ӕви ӕндӕр искӕимӕ? Нывгӕнджытимӕ. Нывгӕнджытимӕ. Ӕмӕ кӕимӕ баныхас кодтат? Кӕд исты рагагъоммӕ ныхасгонд стут, уӕд? Ныхас кӕндзыстӕм Хетӕгкаты Асланимӕ, нӕ зӕрдӕ дарӕм, иумӕйагӕй кӕй бакусдзыстӕм. Буклеттыл, нӕ? Уый тынг цымыдисаг у. Ӕмӕ дӕ уӕд ӕххӕст афӕрсон, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сымахӕн ацы аз юбилейон у. 100 азы ныхас. 100 азы тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн экспозици уыдзӕн ӕмӕ биноныгдӕр ныхас, ног цымыдисаг ӕрмӕджытӕ, цавӕрдӕр ног чингуытӕ. Уыдзӕни? Уыдзӕн, ног чингуытӕ дӕр рауадздзыстӕм. Ацы аз нӕ тематикон планы ис 19 чиныджы. Уым ис аргъӕуттӕ, уым ис наукон литературӕ, уым ис ӕрыгон поэтты ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгондтӕ. Нӕ зӕрдӕдарӕн чиныгуарзджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардзысты, уый. Ӕмӕ арӕхдӕр чиныгкӕсджытӕ цы фӕагурынц? Классикон литературӕ, ирон классикон литературӕ ӕви нырыккон автортӕ? Жанна тынг ӕхсызгон мын у а фӕстаг рӕстӕджы аивадуарзджытӕ, чиныгуарзджытӕ, ӕрыгӕттӕ кӕй аздӕхтой сӕ се ргом ирон чиныгмӕ. Арӕх фӕагурынц ирон ӕмбисӕндтӕ, ирон дзырдуат. Мойой Цы хсызгон у. Мӕнмӕ гӕсгӕ арфӕйаг хъуыддаг Йе моды уе ргом цӕмӕ аздӕхат, цавӕр чингуытӕ рауадзат ногӕй, уый уын ис, нӕ? Фылдӕр архайд мӕнӕ ӕвзонг фӕсивӕдӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ ирон ӕгъдӕуттӕ тынг лӕмбынӕг ахуыр кӕнынц, тынг цымыдисӕй фӕкӕсынц, тынг зӕрдиагӕй фӕархайынц ирон ӕмбисӕндтӕ, ирон мӕнӕ мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн мӕ фӕнды, мӕ дӕсмӕ аз размӕ цы кӕстӕртӕ уыдысты, ирон кӕстӕртӕ, уыдон бирӕ рӕвдздӕр, тынгдӕр нӕ фыдӕлты историйыл фылдӕр тыхсынц, фылдӕр базонын, мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Арӕх хъусӕн уыцы ныхасмӕ, мӕн уый дӕр ӕхсызгон у. Мӕ ацы хъуыддагмӕ цалдӕр минут фӕстӕ раздӕхдзыстӕм, ныр та ма мӕ Оксанӕйы дӕр бафӕрсын фӕнды. Иугӕр рауагъдад Ир ахӕм куырдадз у, уӕд сымах та, ӕвӕццӕгӕн, фӕндӕгтӕ гомгӕнӕг стут. Уӕлдайдӕр та ӕрыгон автортӕн. Мӕрдӕбон Мӕдинӕйы куыд афарстон, фӕсивӕд фылдӕр чиныгуарзджытӕ фылдӕр цы фӕрсынц, классикты ӕви нырыккон автортӕ, уӕд дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы уый тыххӕй ӕмӕ фӕндаг дӕттыс ӕрыгон автортӕн. Уӕ журналы арӕх мыхуыргонд цӕуынц, стӕй конкурстӕ дӕр расидтыстут цалдӕр хатты, ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у, ӕрыгӕттӕм ахӕм ӕргом кӕй здахут, уый. Нартиадӕйы афӕдзы фӕлгӕты дӕр фылдӕр кӕимӕ кусдзыстут, ӕрыгӕттимӕ ӕви хистӕр каримӕ? Бузныг, Жанна, нӕ раппӕлыдтӕ. Ӕцӕгӕй дӕр ныр дӕр бавнӕлдтам афӕдзы райдиан байгом нӕм ис рубрикӕ «Ирон нартиадӕйы» тыххӕй ӕмӕ дзы мыхуыр кӕнӕм нӕ иртасӕн куыстытӕ чи кӕны ацы темӕйыл, уыдоны иртасӕн куыстытӕ сӕ уацтӕ, уыдон сты тынг цымыдисаг, алы номыры дӕр цыдӕр ног ӕрмӕг вӕййы, уый тыххӕй уыдонӕн ма семӕ вӕййы иллюстрацитӕ дӕр. Мӕнӕ цы бӕрӕгбоны кой ракодтай, уый та чиныг ӕмӕ авторты бартӕ хъахъхъӕныны бӕрӕгбон. Нӕ? Уый рацыдис нӕ хицауадӕй ӕмӕ мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты фӕрӕзты комитеты хъӕппӕрисӕй арӕзт цӕуы. Уӕвгӕ уый фыццаг фӕзындис Каталонийы. Кӕс-ма. Ӕмӕ йе гъдау уый уыдис, ӕмӕ-иу кӕрӕдзийӕн лӕвар кодтой чингуытӕ, ӕмӕ-иу чиныг ӕлхӕнгӕ та ма-иу чи бакодта, уымӕн та ма-иу дидинджытӕ дӕр лӕвар кодтой. Афтӕ сӕ цымыдис кодтой алы уавӕртӕй чиныг кӕсынмӕ, чиныг уарзынмӕ. Ӕмӕ махӕн дӕр абон уый уӕлдай ахсджиагдӕр у ныр рӕстӕджы ног фӕлтӕртӕ мӕнӕ нӕхи дӕнцӕгыл сӕ ахуыр кӕнгӕйӕ чиныгӕн аргъ кӕнын ӕмӕ авторты бартӕ хъахъхъӕнын дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕрдӕбон куыстыты кой скодтай ӕмӕ ма мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ацахстон, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы журналы, кӕрӕдзийы фарсмӕ, иу журналы зонадон куыст ӕмӕ сфӕлдыстад. О, уыдон кӕрӕдзиимӕ тынг ӕнгом баст сты. Стӕй дзы бынат ис куыд хистӕртӕн, афтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны ацы хъуыддаджы, уыдонӕн дӕр. Уӕлдай цин та уыдоныл фӕкӕны, мӕнӕ фыццаг хатт йӕ уацмыстӕ чи ӕрбахӕссы. Ӕмӕ мах фӕархайӕм. цӕмӕй махӕй нӕ редакцийӕ ацӕуа зӕрдӕрухсӕй, цыдӕр нӕм нӕмгуытӕ йемӕ ахӕсса, фӕстӕдӕр талатӕ чи суадздзӕнис, ёй нӕ нысан вӕййы, ма фӕтӕрса, фӕлӕ иуӕй-иутӕ сӕ мын афтӕ дӕтгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, сӕ мӕхимӕ фӕивазын. Уый йӕхимӕ. Афтӕ дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы, фӕлӕ цыма рахатыдтӕн, уый зоныс, Жаннӕ, мӕнӕ ӕцӕг курдиаты хицау чи вӕййы, афтӕ йодон фӕкӕнынц, нӕ мӕм сӕ фӕдӕттынц. Иннӕты та сӕ автор иуӕй-иутӕ вӕййы ахӕм автортӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ афтӕ тыххӕй дӕр дын сӕ рауадз ма сӕ цӕй ма дзӕбӕх куысты, фӕлӕ Куыд фӕзӕгъынц, курдиат уӕздан у, Тынг уӕздан, тынг уӕздан ӕмӕ Ӕмӕ бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы се рбацыд махӕн, мӕнӕ удылхӕцджыты ирон литературӕ, журналы удылхӕцджытӕ дӕр уыдон сты раст зӕгъгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ автортӕ куы нӕ уой, уӕд журналы цы ныммыхуыр кӕнӕм, уый дӕр нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ сын сӕ бартӕ дӕр хъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ уын уый тыххӕй та хицӕн бузныг. Ӕз дӕр фехъуыстон ахӕм ныхас, ӕрыгон автортӕй ӕмӕ уын уый тыххӕй бузныг. Ӕмӕ иугӕр кӕсынадыл ныхас кӕнын райдыдтам, уӕд адӕймаг чиныг кӕм кӕсы, уым, ӕвӕццӕгӕн, уыцы сюжет кӕм бакӕса, кӕм фена, ахӕм бынат дӕр хъуамӕ уа. Уымӕн та нӕм ис иннӕ куырдадз Ирон театры. Ирон театры сценӕйыл цал ӕмӕ цал классикон уацмысы ӕвӕрд ӕрцыди, куыд ирон литературӕйы, дунеон литературӕйы. Ӕмӕ уын бузныг, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕзнатӕ кӕй хъахъхъӕнут, адӕмӕн сӕ кӕй амонут ӕмӕ сӕ рӕсугъдӕй дарддӕр кӕй хӕссут. Иу актерты фӕлтӕр иннӕйы ивы, фӕлӕ уӕ размӕ цы сӕйраг хӕс ис, адӕмы удтӕ хъӕздыг кӕнын, уый нӕ сӕфы. Мӕ уын уый тыххӕй бузныг. Ӕмӕ та ногӕй куы раздӕхӕм Нартиадӕйы азмӕ, уӕд мӕнӕ улӕфӕн бонты цы бӕрӕгбон арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым архайдзыстут сымах дӕр, Ирон театры актертӕ. Бӕлвырдӕй дзы ды дӕр архайдзынӕ. Цы бацӕттӕ кодтат ӕрбацӕуджытӕн? Алы аз дӕр ӕм тынг зӕрдиагӕй нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм, алы аз дӕр дзы фӕархайӕм. Ацы аз дӕр афтӕ. Цӕттӕ кӕнӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, Ер цалдӕр акторӕй кӕсдзыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй уӕд уымӕй уӕлдай нарт кадджытӕй цалдӕр кадӕджы дӕр кӕсдзыстӕм. Рольтӕм гӕсгӕ ӕви монолог иу актер? Чиныгӕй йӕ кӕсдзыстӕм. Ме рзӕгъӕм ды цы кӕсдзынӕ? Бӕлвырд нӕма у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Хӕмыц ус куыд ракуырдта уыцы кадӕг. Дӕумӕ дзы исты хӕццӕ кӕны миййаг уыцы хиндзинадӕй? Дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай уыцы скъуыддзаг ӕви дын хӕслӕвӕрд уыди? Мӕхӕдӕг у. Дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай? Чи зоны, Оксана, уыцы бӕрӕгбон бӕрӕгбон хуымӕтӕджы нӕу нӕ мысы. Уайдзӕф, уайдзӕф. Кӕс-ма, ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы, актертӕ куы фӕкӕсынц, Театрмӕ ӕрбацӕуӕм ӕмӕ сӕм уым афтӕ ӕнӕдзургӕйӕ фӕкӕсӕм. Махӕн цыдӕр ӕвидигӕ курдиаты хицӕуттӕ вӕййут. Фӕлӕ афтӕ хӕстӕг куы рбадут адӕмы фарсмӕ, мӕнӕ афтӕ метр хӕстӕг, уӕд цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕры актермӕ дӕр ӕмӕ цы хуызы сӕхи равдисынц аивадуарзджытӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр у афтӕ. Сымахӕн? Спектакль ахъазын ӕмӕ афтӕ мӕнӕ исты бакӕсон, уыдон алыхуызӕн гыццыл дӕсныйӕдтӕ сты. Спектакль ахъазын, ну, зӕгъӕм, мӕнӕн ӕнцондӕр у. Цӕйнӕфӕлтау мӕнӕ сбады мӕ мӕнӕ метр хъус исси. Зындӕр у, фӕлӕ уӕддӕр уый нӕ куыст уымӕй кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг куыст у, нӕ, уымӕн ӕмӕ иу хъуыддагыл сахуыр стут. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй тынг цымыдисаг. Ӕрбахмӕ куыд у актерӕн Дӕ сӕйраг дӕсныйадӕй йеддӕмӕ ма чи заргӕ кӕны, чи куыд, чи цы. Гъер мӕнӕн зӕгъӕм хӕстӕгдӕр у ну, художественный слово хуыйны. Мӕнӕн уый хӕстӕгдӕр у, зӕгъӕм, мӕн афтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын. Фӕлӕ нӕ уый та бауырнӕд уӕ, рахизыны размӕ цӕй сӕрты ахизы адӕймаг уый. Уӕддӕр, нӕ? Ӕмӕ дӕ ӕмбарын, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, кадры ӕз мӕхи уӕндонӕй ӕнкъарын, фӕлӕ сценӕмӕ рацӕуын нӕ уӕндын. Тӕрсгӕ кӕнын. Баивтаиккам нӕ бынӕттӕ, нӕ? Хӕмыцы кой скодтай ӕмӕ уымӕй дӕр гыццыл фӕстӕдӕр афӕрсдзынӕн. Ныр та ногӕй Болатмӕ ме ргом аздӕхон ӕмӕ ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома фӕсивӕд ныртӕккӕ фылдӕр гом аздӕхтой историмӕ, ӕгъдӕуттӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, рауагъдады дӕр, стӕй журналты, газетты, мыхуыры фӕрӕзты се ппӕты дӕр мах дӕр бирӕ кӕй ныхас кӕнӕм ӕгъдауыл. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг мӕхи ацахсын ахӕм хъуыдыйыл. Арӕх хистӕрты ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады. Уый иу, ӕгъдау амонгӕ, ома. Иннӕмӕй та йер мӕнӕ мыхуырыл куы дзурӕм, мӕм гӕсгӕ мӕ бамбардзыстут. Иу ӕрбахӕссы чиныг, мӕнӕ ныффыстон ӕгъдӕуттӕ, нӕ? Ӕмӕ уымӕн афтӕ фыст сты. Дыккаг автор цы ӕрбахӕссы, ӕмӕ уым гыццыл ӕндӕрхуызон. Ӕз та чиныг кӕсын, ӕмӕ ӕз чиныг мӕ къухтӕм куы райсом, уӕд мӕнӕн ай сомыгӕнӕн у. Ӕмӕ мӕнмӕ ай раст кӕсы, баивӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм рӕстдзинадыл. Кӕцы чиныгыл ӕууӕндон? Сымах уыцы хъуыддагмӕ искуыд кӕсут? Куыннӕ стыр ныхас дӕр тынг уыцы хъуыддагыл. Фӕнды сӕ цӕмӕй иугъуызон ӕгъдӕуттӕ уой, фӕлӕ хъӕуӕй-хъӕумӕ дӕр алыгъуызон ӕгъдау, комӕй-коммӕ дӕр алкӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Мӕ фыдӕлтӕм цы ӕгъдау ныуагътой, раст у. Мӕ уый аппарын хъӕуы, фӕлӕ иумиаг ӕгъдаумӕ ӕрцӕуын хъӕуы. Мӕ ууыл та бирӕ кусын хъӕуы мӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ джы ис тынг ызхъоммӕ хистӕртӕ. Фыццагдӕр уый мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ цы сфӕнды зӕгъай, мӕн афтӕ скӕнӕддӕр мӕнӕй мӕ фыдӕлтӕ-иу кодтой мӕ дарддӕр. О, мӕнӕ дондӕджы нал ахъазын куыд фӕзӕнч, афтӕ афтӕ Е мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттӕмӕ, мӕнӕ Туаты Русланы йӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд, бирӕ чингуытӕ ныффыстой ирон ӕгъдӕутты тыххӕй, фӕлӕ ӕмӕ пӕты бӕстондӕр сты. Мӕнӕ зианы хабар дӕр, чындзӕхсӕв айсӕ куыд бӕстон ныффыста, куыд алы хъуыддаг дӕр чындзхӕст куыд у, сусӕгсыд куыд у, уырыссагау, иронау, куывтытӕ афтӕ. Мӕ уый тыххӕй стыр бузныг дӕн, бирӕ адӕм ӕрбасӕнч, ӕвсингы тыххӕй уӕлдай фарфӕ кӕнынч. Ентӕккӕ рагъӕдадир мах дӕр басӕттӕ кодтам ног чиныг. Мӕнӕ Мадинӕ зоны, орнаменттӕ рагӕй нӕ сыдысты, ирон орнаменттӕ. Мӕнӕ та рӕстӕджы Кожев Алексей, Кожиты Алексей ӕсӕрӕнбон бирӕ уый фӕрсы, хъуамӕ ног чиныг рауазӕм, ӕмӕ та уже сӕттӕ у, Мадинӕ арвыста мыхуырмӕ уже иу ӕртӕмӕймӕ хъуамӕ уыцы чиныг рухс фена. Уый зӕронд чиныджы бындурыл ӕвӕл О. Фӕндзазӕй фылдӕр сӕ уый кӕдӕй рауагътой, тынг зӕронд чиныг у ӕмӕ тынг хорз уыдзӕни ирон адӕм уыцы орнаменттӕ куы феной сӕхи цӕстӕй, сӕхи къухӕй куы бауӕд, уӕд нӕ фыдӕлты уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хорз Ныхас ныхас къах хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, нӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕтӕм цымыдисаг кӕсы сӕ уӕлӕдарӕсыл ирон нывӕфтыд орнамент скӕнын, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ йын йӕ нысаниуӕг алчи не мбары. Стӕй уыдон дӕр хицӕн кӕнынц, кӕм цины хъуыддӕгты, кӕм та бынтон афтӕ рухс нӕу, ӕмӕ ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй уын бузныг, кӕй сӕ рауагътат, уый тыххӕй. Стӕй ма дӕм мӕнӕ кӕсын ӕмӕ дӕ разы ис ирон къӕлиндар. Мӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй сымах ууыл дӕр бакуыстат иугӕр ӕртӕккӕ ӕгъдӕуттыл равдисут ӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр. Ацы ирон календар та аразын дыууӕ мӕссажады. Дӕхӕдӕг? Рауазын афӕдз иу ӕхсӕз, фондз хуызы. Мӕ рауазын иу 10 000, 15 мины бӕрц. Мӕ сӕ фылдӕр сын раттын байдайын ирон диаспоратӕм. Туркӕ байдай, Питерӕй дӕлӕ Кисловодсктӕй ирон Кремийон дӕр ахӕччевенч, Германийон дӕр аха, Бельгийон ахӕччевенч, рсӕм чуже сахуырсты, дӕсмӕ фондзмӕ азы уже сахуырсты уыцы хабӕрттыл. Мӕ сӕм мӕ ныхсызго фӕвенч кӕ агурынч. Уӕлдайдӕр йӕ бон кӕмӕн нӕ фӕвӕрсӕн, уыдон дӕр ӕмӕ нӕ хӕрзӕрӕджы ӕртӕ бон размӕ Бельгийӕ звонит кодтой, къамы къамы ма раппор мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕ фенӕм, мах дӕр сӕ зонӕм, мах дӕр сӕ кӕд Ирыстоны истӕм, уӕддӕр нӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды уыцы бӕрӕгбӕттӕ мах дӕр ам фӕсарӕн бӕстӕты кӕнӕм. Фӕлтӕрты бастдзинад, нӕ? Фӕлтӕрты бастдзинад. Ӕмӕ та уый цӕуыл дзурӕг у? Чиныг, фыссынад, мыхуыр иу кӕны адӕмы, кӕмфӕнды куы цӕрӕм, уӕддӕр. Мадинӕ, ме ргом та дӕумӕ аздӕхон. Ӕрдӕбон иу ныхас загътай, мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыди, мӕ зӕрдӕ йыл сымбӕлди, ома гыццыл открыткӕтӕ нывӕфтыдтӕ рауадздзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕхимӕ дӕр Йосы бӕллиц уыди. Фӕлӕ ма кӕд гӕнӕн ис, кӕд бӕрӕггонд у, уӕд ӕй фӕбӕлвырддӕр кӕн. Цӕймӕ баст уыдзысты? Нарты кадджыты хъайтартимӕ, аргъӕуттыл, фӕдзӕхст бынӕттыл, кувӕн бынӕттыл, уымӕн ӕмӕ цалдӕр рӕстӕджы размӕ социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусджытӕй чидӕр Тменаты Дзерассӕ рауагъта ахӕм нывӕфтыдтӕ, уырыссагауӕй открыткӕтӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ уыдон дзуӕртты бынӕттӕ уыдысты. Табу сын уӕд се ппӕтӕн дӕр ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ ма цавӕрдӕр уыди нал ӕй хъуыды кӕнын. Ерсмахӕн та цавӕр Махӕн уыдзысты Нарты кадджыты хъайтартӕ. Ерон сусӕгдзинӕдтӕ куы раргом кӕнон, уӕд ме ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕн, куыд у, афтӕ Жанна. Уӕд сӕм тынгдӕр цымыдис кӕндзыстӕм, хъалмӕ сӕм кӕсдзыстӕм. Редакцийы мах арӕх вӕййӕм, сты нӕ иузӕрдион хӕлӕрттӕ. Оксанӕйӕн зӕгъын стыр бузныг, йӕ армы нӕ дары. Оксана дӕр, журнал Ногдзау сӕйраг редактор Сӕлбиты Диана дӕр. Мӕ иу бон мах дугмӕ сымбӕлдыстӕм, мӕ диссаджы нывтӕ, Нарты кадджыты хъайтартӕ. Уыдон уыдысты Хетӕгкаты Асланы куыстытӕ. Йемӕ Оксанаимӕ афтӕ куы ныхас кодтам, афтӕмӕй нӕм иумӕйаг хъӕппӕрис фӕзынди. Оксанӕмӕ Оксанӕмӕ дӕр раст фӕкасти, раст фӕкасти уыцы хъуыды, йемӕ йыл архайӕм. Уыдзысты Нарты кадджыты хъайтартӕ. Цы цымыдисаг у. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ уый ма канд Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Болат куыд загъта, афтӕмӕй сӕ фӕсарӕнты дӕр агурдзыстут. Нӕ зӕрдӕ дарӕм. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тираж фылдӕр кӕндзӕни, ӕмӕ пайда уыдзӕн рауагъдадӕн дӕр. Ӕмӕ иугӕр адӕймаг кусы, уӕд хъуамӕ йӕ куыст иннӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуа, нӕ? Оксана, уыдзӕн равдыст. Мӕ зонын, сымах кӕддӕриддӕр уӕхи биноныгӕй бацӕттӕ кӕнут, дзӕбӕх экспозици саразут. Ер ацы хатт цавӕр ногдзинад ӕрхъуыды кодтай? Уый мӕнӕ хуыцаубоны, мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджыты кӕдӕм хонӕм се ппӕты дӕр уыцы равдыст. Боны 12 сахатыл уе ппӕтмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕлладуадзӕн парчы бахизӕнмӕ уым уыдзӕнис сценӕ, уыдзӕнис равдыст, уым уыдзӕни балхӕнӕн. Мӕнӕ рауагъдад Ир цы диссаджы чингуытӕ рауагъта, уыдонӕй бирӕты, стӕй ма сувениртӕ, национ сувениртӕ. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уа уыцы аргъӕй балхӕнын. Афтӕ расидтысты нӕ хицауад, афтӕ сӕ бафӕндыди, ӕмӕ мах дӕр иуыл архайӕм, цӕмӕй чи рбацӕуа, чи бацин кӕна ацы хъуыддагыл, уыдонӕн уавӕртӕ саразын сӕхимӕ афтидӕй нӕ канд ӕнкъарӕнтимӕ нӕ, фӕлӕ ма семӕ дӕр исты куыд ахӕссой сӕ бинонтӕм. Куыд загътам, афтӕмӕй кӕсын уарзынц, нӕ мӕ сӕ удӕнцой дарддӕр куыд исой. Мӕхӕдӕг куыд кӕсын, мӕнӕ азӕй-азмӕ, афтӕмӕй цыма фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын райдыдта сӕ нымӕц, Уымӕй размӕ ма мӕ тынг бацин кодтон. Мӕнӕ Мурасты Римӕ это библиотекӕ чиныгдон кусы. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, иуӕй-иу хатт, дам, уыйбӕрц фӕсивӕд ӕрбацӕуы ӕмӕ, дам, сӕм мах архсгӕ дӕр нал фӕкӕнӕм, цӕмӕй сӕ сӕ фӕдыл ӕрбацӕуы, сӕ къух саразӕм, зӕгъгӕ. Мӕ ма уымӕй хуыздӕр цы ис? Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй чиныгдонмӕ дӕр цӕуой. Мӕнӕ рауагъдад иртӕфтӕ куыд зӕгъой, нӕ не вӕрӕнтӕ райафтид сты, истытӕ нӕ рауадзын хъӕуы, зӕгъгӕ, уыцы бон куыд ӕрцӕуа, Хуыцау йӕ уый зӕгъӕд. Уый дӕр у культурӕ, уый адӕмы культурӕйыл дзурӕг у. Кӕсын уый кӕддӕриддӕр адӕймаджы удыхъӕд канд хъӕздыгдӕр нӕ кодта, фӕлӕ ма йыл ӕфтыдта фарн дӕр нӕ. Ӕмӕ иууылдӕр фӕрнджын куыд уой, чиныджы фарны хайджын куыд уой, Хуыцау нын уыцы арфӕ ракӕнӕд. Бафтауӕн ма йӕм цы ис, иугӕр фӕсивӕд уӕлдайдӕр нӕ агурынц чингуытӕ, уыимӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уӕд уый цӕуыл дзурӕг у? Чиныг ма ахъаз дӕр у бахъахъхъӕнынӕн. О, чи йӕ нӕ зоны, уыдон ӕй ахуыр кӕндзысты, чи йӕ зоны, уыдон та дарддӕр ныхасы хъӕддӕр хъӕздыгдӕр кӕндзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый бирӕйы аргъ у. Хуыцаубоны ма нӕм уыдзӕни кӕцыдӕр чингуыты презентацитӕ уыцы ран. Лӕвар кӕндӕр кӕндзыстӕм, уыдзӕнис нӕм заманайы хорз лӕвӕрттӕ рауагъдад. Автортӕ рбацӕудзысты? Автортӕ дӕр рбацӕудзысты, уыдзысты дзы. Уыдзӕн нӕм диссаджы концертон программӕтӕ. Ирон театры артисттӕй уӕлдай нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдон мӕнӕ Алайнаг гимназ, Алайнаг гимназ, стӕй мӕнӕ Танделаты Розӕйы студийы Талатӕ, стӕй ма мӕнӕ уӕхи проект, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, социалон хуызы чи срӕмудзын кодта ног азы бӕрӕгбӕтты азар ма, зӕгъгӕ, фӕсарӕйнаг зындгонд зарӕггӕнджыты зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмацӕй уыдзӕни диссаджы концерт уыцы фӕзы. Ӕмӕ кӕд Нарты кадджыты ном хӕссыны бӕрӕгбон, уӕд ӕнӕ нӕртон симд куыд ацӕудзыстӕм, уым уыдзӕни хъазтизӕр ӕмӕ ма бирӕ цымыдисаг фӕлварӕнтӕ дӕр. Уыцы фӕлварӕнтӕ уыдзӕни Нарты кадджытӕм гӕсгӕ ерыстӕ. Ерыстӕ чи рамбула, уымӕн та лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ уӕд афӕрсон, нӕртон хъӕзтытӕ дзы уыдзӕни? Хъазтизӕр уыдзӕни, фӕлӕ хъӕзтытӕ Хъазтизӕр дзы уыдзӕнис, фӕлӕ хъӕзтытӕ уыйбӕрц Иннӕ бӕрӕгбоны ма, ӕвӕццӕгӕн. Фӕстӕдӕр ма нӕм уыдзӕни ярмаркӕ. Бакӕсӕм иумӕ хуыйны, уый уыдзӕни сӕрдӕн йӕ кӕронмӕ Уый ӕрвылаз куы вӕййы. Уый ӕрвылаз фӕкӕны, уый дӕр комитеты хъӕппӕрисӕй арӕзт цӕуы. Ӕмӕ уым нӕ гӕнӕнтӕ уыдзысты ноджы уӕрӕхдӕр. Бирӕ уын бантысӕд, уымӕн ӕмӕ йӕ цӕстӕ цӕхӕр куыд калынц, уымӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ бирӕтӕ смондаг уыдзысты ӕмӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ ды уын ӕртыккӕгӕм апрелы цы бонмӕ цӕуы, мӕхицӕн ӕй фӕбӕрӕг кӕнон, зӕгъгӕ. Хуыцаубон, улӕфӕн бон ӕмӕ викторина. Викторинӕйы фарстатӕ иудӕр баст уыдзысты Нарты кадджытӕм ӕмӕ уӕхи бацӕттӕ кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ тӕккӕ февналдзысты кӕсынмӕ. Иугӕр Нарты кадджыты кой кӕнын райдыдтам, уӕд дӕхӕдӕг рдӕмон схъӕр кодтай, Хӕмыцы тыххӕй таурӕгъ дӕхӕдӕг равзӕрстай, зӕгъгӕ. Уыцы персонаж уарзыс, уыцы сурӕт? Да, мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ Нарт кадджытӕй кӕцыдӕр хъайтары тынгдӕр уарзын, кӕцыдӕр, ну, Арӕх фарстау, ну, се ппӕт дӕр Батрадзы уарзын. На, ӕз зӕгъин Сослан, Сослан мын куыддӕр хӕстӕгдӕр у. Хӕстӕгдӕр? Дӕ уды миниуджытӕм? На, цы хъайтардзинӕдтӕ равдыста, уыдонмӕ куыддӕр тынгдӕр сӕ банкъардтон. Вот Хӕмыцы цӕмӕ равзӕрстай? Кадӕг мӕм йӕхӕдӕг цымыдисаг фӕкасти, не зонын. Хингомау, нӕ? Йӕхӕдӕг куыд уыди, афтӕ. Ӕмӕ дӕ цӕмӕй афӕрсинаг уыдтӕн, йе рдӕбон Оксанӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй куы дзырдта, уӕд мӕхӕдӕг дӕр смондаг дӕн. Сывӕллӕттӕ кӕсдзысты, аивадуарзджытӕ дзы, аивад чи вдисы, уыдон дзы уыдзысты. Уыимӕ хъуысдзӕн аив рӕсугъд ныхас. Дӕхӕдӕг, актертӕ, уӕхӕдӕг ӕмӕ ды дӕхӕдӕг, не смондаг вӕййут уыцы фӕзтыл атезгъо кӕнын, се ппӕт дӕр фенын, сымах та кусгӕ кӕндзыстут. Куыннӕ ма? Фӕфӕнды. Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕ кӕдӕм фехсай? Мӕ уый дын афтӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ Хъазтизӕрмӕ. Хъазтизӕрмӕ. Кафынмӕ дӕсны у, нӕ? Адӕймаг куы фехъусы, зӕгъӕм, ӕрыгон фӕлтӕрмӕ нӕ иронау рӕсугъд дзырд, уӕд зӕрдӕйӕн ӕхсызгон вӕййы. Мӕхер Оцы ран ой хъусдзыстӕм ӕмӕ кӕдӕм хъуамӕ цом. Ома дӕуӕн дывӕр бӕрӕгбон уыдзӕн, нӕу дӕхӕдӕг дӕр кӕсдзынӕ, хъусгӕ дӕр кӕндзынӕ. Ӕмӕ иугӕр ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсдзынӕ, стӕй нарт кадджыты скъуыддзаг, уӕд мӕм цымыдисаг кӕсы, цы бакӕсдзынӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд уырдыгӕй цалдӕр рӕнхъы. Ӕмдзӕвгӕ Кӕсдзынӕн, фӕлӕ мӕ бон у бакӕсын цӕг ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Уый уым фехъусдзыстут. Ага, сусӕг у. Ома хорз, иугӕр нӕм актери, уӕд ӕй ӕнӕ ныхасӕй, ӕнӕ ӕмдзӕвгӕйы куыд ауадзӕм, табуафси. Афтӕ мӕ зӕгъын фӕнды, ӕрдӕм бирӕ фысджытӕ ис Ирыстоны, ӕмӕ сӕ адӕм, куыд зӕгъон, се ппӕт сӕ нӕ зонынц. Ӕр зӕгъӕм, Хаджеты Таймураз. Ома адӕм ӕй зонынц, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕххӕст иртӕстгонд нӕу. Фӕсивӕд скъоладзаутӕй уыйбӕрц нӕ зонынц. Ӕмбӕлгӕ та О, ӕмбӕлгӕ та кӕны. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд бакӕсдзынӕн Хаджеты Таймуразы ӕмдзӕвгӕ «Мадӕлон ӕвзаг». Уый у ӕвзаг дӕр а дунейӕн фаг, фӕлӕ нӕ ивынц мады риуындӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй мӕ фыдӕлты ӕвзаг, кӕд ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры. Ды незаманӕй ацы боны онг нӕ фехъуыст, нӕ фесӕфтай дӕ уазхъӕлӕс, дӕ намыс. Ӕнус-ӕнус дӕ сыгъдӕг уды конд цӕрӕн арты мӕ карды комыл бахсыст. Тыгъд быдыры дыл дымгӕйы ныхмӕ лӕхурдта скиф йӕ тызмӕджы ныхӕстӕ. Тох, тох, сӕрмӕттаг сабийы дзыхӕй схаудта дзырд. Лӕг у. Ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Гопп, мӕхъхъ, тъӕпп, дӕнг, ныффӕсус и дӕ хъуыр, ныссарыдта алайнаг мады хъарӕг. Фӕразон дӕ. Ӕнхъӕлмӕгӕс, мӕгуыр. Кӕд дыл ныккӕндзӕн иу фӕрныг та зарӕг. Фӕлӕ дӕ рӕстӕг афарнӕй хызта. Дӕ сызгъӕринӕй ракалын нӕ фӕндыд, ныззарыд уӕд ирон лӕппу, Къоста ӕмӕ дӕ тулдз йӕ уидӕгтӕм нызмӕлыд. Мӕлӕн дын нӕй мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори, ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕд знаг, дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Зӕрдӕйы уидӕгтӕ чи сызмӕлын кӕны, ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Стыр бузныг дын, Валери. Бузныг сымахӕн. Иу хатт ма уе ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын, ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон аив ныхас бахъахъхъӕныныл афтӕ кӕй архайут, уый тыххӕй. Уӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ ӕмӕ уӕ ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвтӕ уый дӕр вӕййы, уый зонын. Ӕвӕллайгӕйӕ кӕй фыдӕбон кӕнут, ӕвзаг бахъахъхъӕнын, парахат кӕнын, йӕ рӕсугъддзинад иннӕтӕн амонын, фӕлӕ сӕйрагдӕр та кӕстӕрты сцымыдис кӕнын ӕмӕ сӕ сразӕнгард кӕнын, дарддӕр уыцы хӕс ӕххӕст кӕнын. Ой, бирӕ аргъ у. Ӕмӕ уын стыр бузныг. Айдӕр рауагъдады номӕй, мӕнӕ Мадинӕйы номӕй лӕвар дӕхицӕн. Ой, дӕхицӕн, мӕнӕ Мадинӕйы номӕй дӕр лӕвар мӕ мах номӕй. Уый мӕнӕн стыр Уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Ёдӕ мӕхицӕй раппӕлон, мӕнмӕ дӕр ныр ис ахӕм чиныг ирон нартиадӕ. Стыр бузныг, уӕ лӕвар бирӕ. Бузныг. Иу хатт ма бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Телевизормӕ кӕсджытӕ, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сымах дӕр райстат удӕнцой рӕсугъд аив ныхасӕй. Ӕмӕ уыл ныртӕккӕ та уал зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.